Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ July ha pa 26 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 3 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 3. Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ caˇ k'o, G'uiˬsha yaw hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ hk'awehꞈ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ, laꞈ sheh awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ dawˬ laˍ liꞈ hpu teˇ htehꞈ ka taˍ leh, venˇ hk'aw lo cawˬ ve saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ saiˍ peuˬ teˇ saiˍ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te leh, mawˇ ca vuiˬ toˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ vuiˬ ve mawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, saiˍ hk'aw loꞈ e k'o, A viˉ paˍ-oˬ, a viˉ ma-oˬ, G'uiˬsha hawˇ laˇ k'oˆ na ve. Oˇ k'o, G'uiˬsha maˇ cawˬ shaw k'o lo G'uiˬsha maˇ hawˇ k'oˆ piˇ k'o, k'awꞈ tawˆ e ve oˇ teˇ shaiˍ k'awꞈ loꞈ e ve. Teˇ shaiˍ tiˉ mehˆ 10 shaiˍ 20 shaiˍ, aˬ laˬ nyiˇ shehˆ chi shaiˍ hk'aw hk'a gaˬ yawˇ ca na vuiˬ ve, teˇ nyi ma ma vuiˬ ve, teˇ shaiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha yawˇ vuiˬ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw jaˇ lo, aˉ poꞈ k'o ehˉ teˇ maˬ te leh mawˇ hawˇ chehˇ ve lawˇ poˍ teˇ g'aˇ geh gaˬ leh, A poˍ-oˬ, G'uiˬsha hawˇ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a poˍ chi k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa te le, nawˬ G'uiˬsha vuiˬ leh aˬ htoꞈ ma te a te ve le k'oˆ na nyi piˇ ve. Yaˇ paˍ ehˉ chi htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Awˬ, chi hk'e cawˬ ve aˉ nyi htaˇ, ngaˬ ve a shuˍ paˍ yehˬ te ve mvuhˇ hpe lo taˆ e ve ce ve pa taw, maˇ nawˇ ve chaw hkawˇ maˇ nawˇ leh shiˉ yoˬ lo zaꞈ ve. Chi pa taw, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o yawˇ htaꞈ ga laˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ hk'e k'oˆ daꞈ ve k'oˆ ma. Chi pa taw ngaˬ G'uiˬsha chi hk'awꞈ cawˬ naˉ dawˇ leh G'uiˬsha g'aꞈ vuiˬ toˇ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ chi g'uiˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e suh leh, ngaˬ ve a shuˍ paˍ chi ngaˬ hu a laˇ ve pa taw, ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve. Yawˇ maˇ cawˬ laˇ k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a. Ca taw a poˍ nawˬ geh kaꞈ G'uiˬsha maˇ hawˇ laˇ k'oˆ ve. Ca taw lawˇ poˍ chi kaꞈ yaˇ ehˉ chi ve k'oˆ ve htaꞈ nyi leh ha k'aˉ ve pa taw, yawˇ ve mawˇ hawˇ a kuiˬ awˬ hk'aw lo ve iˉ shiˍ teˇ kaweh htaꞈ piˇ leh, Hehꞈ, chi ve G'uiˬsha yoˬ, chi ve yuˬ k'oꞈ e leh taw piˇ a k'o na e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve pa taw, hpu teˇ dawˬ laˬ ve hpu kaꞈ piˇ keu a leh, teˇ pawˆ tiˉ iˉ shiˍ kawˆ chehˇ yuˬ leh haˉ g'uiˇ k'oꞈ e ve yawˇ teˇ nyi nyi ca na vuiˬ ve maˇ g'a ve g'a leh ha lehˬ jaˇ ve shiˉ yoˬ lo k'ai leh taw piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ chi awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpoˆ laˬ leh, chi hpaˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo kuiˬ awˬ hk'aw lo te yuˬ tawˆ e leh, oˇ yawˇ htaꞈ hpeꞈ kuiˬ shawˆ kuiˬ gu kuiˬ awˬ hk'aw lo keu leh, hpeꞈ ve shawˆ ve gu ve teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ chi chaw hkawˇ nawˇ la ve yoˬ. K'awꞈ daꞈ la ve maˇ maw maw le. Teˇ shiˉ hpaˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ a shaꞈ g'a k'awꞈ te ve chaw hkawˇ g'a nawˇ la, awˬ daꞈ daꞈ hpehꞈ la ve chi, saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ gu laˇ ve pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ teˇ hpaˍ piˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ hpfuhˇ yawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ-o mehˍ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te caˇ tuˬ naˍ, hk'e te oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ shiˉ yoˬ lo yaꞈ e yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ bvuhꞈ ve caˇ laˇ liꞈ k'oˆ gaˬ la ve. Oˇ htaꞈ g'aw nyi htaˇ, oˉ k'oˍ lonˉ kaꞈ ceuˬ hui k'ai-oˬ. Yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mvuhˇ e la yoˬ naˉ, hpfuhˇ maˇ jaˇ peuˬ maˇ jaˇ, hk'aˬ hk'e te peuˬ g'a tuˬ le. Ca piˇ g'a tuˬ jaw dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hawˉ lo liꞈ teˇ nyiˇ shehˆ cawˆ bvuhꞈ law ceˇ. Nawˬ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ chi ve htaꞈ company teˇ maˬ ve sha hteˇ lonˉ hpu piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo gu na laˇ ve yoˬ. Sha hteˇ lonˉ oˇ ve lehˬ, paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, yawˇ awˬ hk'aw leh mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, yaꞈ k'aw jaˇ lo saiˍ ehˉ teˇ hpaˍ ca hpaw leh mawˇ hawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ ehˉ bon niˍ meh ve teˇ g'aˇ laˬ leh, yawˇ ve a shuˍ paˍ naˬ ve htaꞈ gu na tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ca na vuiˬ la ve law. Chi pa taw yawˇ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw awˬ pon G'uiˬsha lehˬ awˬ bon te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, sha hteˇ lonˉ chi yawˇ hpu shi peuˬ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a naˬ htaꞈ gu laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve a naˬ na-e peuˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ ca vuiˬ la ve nawˬ ve awˬ shaˍ paˍ ehˉ bon niˍ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh-oˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ a ve law ceˇ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve tawˇ pa haˉ yehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca na vuiˬ e ve, tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ ca g'aꞈ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ ca cuˇ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-o mehˍ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o mehˍ, G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ k'o maˇ g'a-o mehˍ, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aꞈ ca leh maˇ hpehꞈ-o ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve. Chaw yaˇ kaꞈ te laˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ, jawˇmawˇ kaꞈ te laˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ te laˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o te laˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ caˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, tcuhˆ jaˇ ve aˉ htaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ caˇ ve chaw htaꞈ yawˇ hk'a leh k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33 ka nehˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ kuˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ le. Naˬ ve gawˬ ve laˇ, G'uiˬsha kuˬ. Hpu shi ca kuiˬ laˇ, G'uiˬsha kuˬ. Kanˉ te kuiˬ k'aw haˍ ve g'a hpuˇ laˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ piˇ-a. Chaw htaꞈ taˇ ca cuˇ a, chaw htaꞈ taˇ ca g'aˇ va, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ kuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ ve g'aꞈ ca hkawˇ kuˬ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve teˇ pawˆ le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, aˉ nyi shawˉ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve leh, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Yawˇshaˍhpaˆ uˉ peunˍ chehˇ htaˇ, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, Eˇdonˍ chaw ca hoˆ bawˆ la htaˇ, Yawˇshaˍhpaˆ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ bon lawˬ taˉ ve htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ ve le. Nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, naˬ beuˬ gaˬ leh, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ htaˇ, meuꞈ ve kaˇ leh meuꞈ ve kaˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve bon yehˬ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh nawˬ geh lo bon lawˬ k'o, nawˬ na yuˬ laˇ k'oˆ piˇ-a ve, nawˬ na yuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. A ciˉ na yuˬ laˇ-oˆ k'oˆ leh Yawˇshaˍhpaˆ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, shawˉ pawˍ k'o maꞈ bawˆ-e k'o, nawˬ hui bon yehˬ k'ai ve hk'e le te veuꞈ k'ai. G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ ceh k'a leh maꞈ bawˆ kuiˬ k'ai tcuh ve, teˇ hk'e kaꞈ maˇ g'a bawˆ le. Eˇdonˍ chaw, Aˍmoˍ chaw, Mawˇbaˆ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aw bawˆ daꞈ pehˬ peuˬ sheˍ leh, Yawˇshaˍhpaˆ jawˇmawˇ lehˬ shu ve mawˇ htaꞈ ca g'awˆ-e ve teˇ kaꞈ aˬ laˬ hk'e shehˆ nyi g'awˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ leh, awˇ nyi teˇ nyi bon chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca piˇ-a k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ga laˇ ve, lehˬ sheh yaˇ paˍ yehˉ k'o G'uiˬsha ca na vuiˬ toˇ ve pa taw G'uiˬsha maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh sha hteˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve awˬ g'aˇ shuˍ paˍ ve naˬ ve htaꞈ gu na-e piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui kuˬ ca k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha hteˇ maˇ heuˆ kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teˇ hpawˇ lo caw leh piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kuˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te kuˬ ca tuˬ le. Teˇ maˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve teˇ ceuˬ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ-oˬ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ cawˇ ve yaꞈ k'aw yawˇ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 3 ka nehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh k'oˆ ve mehˆ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ caˆ k'oˆ ve, yaˇ paˍ yehˉ bon niˬ yawˇ ve hpu 1 dollar ceh ka taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ ca g'aꞈ vuiˬ toˇ ve, G'uiˬsha, G'uiˬsha, G'uiˬsha hk'aw cawˬ leh G'uiˬsha hk'awꞈ hawˉ le, maˇ g'a maˇ cuˇ te g'aꞈ ca ve, oˇ ve hk'a shuˍ Yawˇshaˍhpaˆ jawˇmawˇ kaꞈ caˇ tuˬ ceh leh G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˍ kuˬ ca ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ cuˇ a leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca ve, G'uiˬsha lehˬ na yuˬ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ caˆ k'oˆ ve, caˇ tuˬ ceh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ce nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ pon k'o awˬ kaˍ awˬ nu peu kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ ca k'o nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o yonˍ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'ai k'o nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'ai ve teˇ mehˆ yonˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ piˇ. Chi hk'e oˇ hk'e kaꞈ taˇ dawˇ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo, a lo chi hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ, oˇ ve te k'o oˇ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ piˇ. Hk'a dehꞈ yonˍ ve cawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ chi maˇ na-e la. Naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ gu laˇ kaꞈ maˇ g'a, gu tuˬ ve hpu kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ te g'a ve teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ htaˇ, ca mawˬ e leh ngaˬ a ciˉ gu na-e laˇ k'oˆ tuˬ ve kaꞈ yawˇ yaꞈ taw ve te maˇ haˆ. Yawˇ nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma dawˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ laˇ k'o chaw moˍ lonˉ kaꞈ awˬ beuˆ loꞈ e leh, oˇ aˉ poꞈ ve awˬ caˍ ceh teˇ peuˬ g'aˇ ca htawˇ piˇ a ve ceh kaꞈ ngaˬ na-e tuˬ yoˬ k'oˆ yonˍ ve. Yeˍsuˆ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh nawˬ lehˬ yonˍ ve pa taw, nawˬ ve naˬ kuiˬ chi na-e peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ, gu laˇ ve htaꞈ yawˇ dawˇ law ve maˇ heˆ. Yawˇ yonˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ a kaꞈ maˇ shiˍ tcuhˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ tcuhˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca hk'aw htawˇ a, teˇ peuˬ g'a htawˇ a kaꞈ ngaˬ na-e ve yoˬ k'oˆ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, chaw moˍ chaw cuˇ buiˇ daꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca htawˇ e ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ a shu htawˇ ve le k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ, nawˬ a shu caꞈ heuˆ buiˇ chehˇ ve, nawˬ aꞈ htawˇ ve hk'aˬ hk'e te shiˍ-oˬ, yonˍ g'a yuˬ-e maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve, Ngaˬ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ tawˆ e ve ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ htawˇ ve k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ anˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ca hk'awˇ htawˇ e ve, yawˇ ve awˬ suhˍ teˇ pawˆ teˇ chehˇ ve dehˬ ve hkehˉ la ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ jawˇmawˇ ngaˬ htawˇ ve, ngaˬ chi hk'e te naˬ ve, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ chi hk'e te gu ve maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ chi ngaˬ htaˇ kaꞈ na-e tuˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve pa taw, ngaˬ ca hk'awˇ htawˇ la ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ k'oˆ leh, na-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tuˬ loˍ ve. Yonˍ ve teˇ ceuˬ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ taˍ leh ngaˬ hui ca ve k'o, G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ taˇ leunˇ. Ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le te laˇ tuˬ ve G'uiˬsha tiˉ k'o maˇ heˆ. Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ co-e htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha awˬ chaw mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve mvuhˇ htehˆ ve htaꞈ cuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ ve mvuhˇ htehˆ ve htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve. Eˇliˇshehˇ ve awˬ co-e yuˬ law k'o, Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ caw hoˆ taˍ ve chi awˬ, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ caw hoˆ taˍ ve chi awˬ, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh chaw shaˍ tiˉ caˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te piˇ le hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ, Suˇriˆ chaw hui deh chehˇ kuiˬ lo k'ai ve hkui piˍ ciˍ hkawˇ chi awˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw, Hiˉtiˆ chaw teˇ hpaˍ ca hpawnˬ hpoˆ ga la-oˬ ve hkawˇ mehˍ, haˉ hpawˇ mehˍ, maˇ ponˬ laˇ mehˍ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ baˬ leh teuˬ hpaw-e tcuh ve, canˇ paˍ htaꞈ chi hk'e te tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le, Suˇriˆ chaw htaꞈ leh 130000 5000 g'aˇ hk'a gaˬ kaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui maˇ dawˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ pawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, သဘာဝ natural, ธรรมชาติ ธรรมชาติ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw, mvuhˇ htehˆ ve teˇ hpaˍ le, awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ga laˇ g'a ve, oˇ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yaꞈ k'aw cawˬ maˇ jaˇ. A yehˉ uiˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma le G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve loˍ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ law duˬ law awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve hpu law shi law awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ te laˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hk'ehꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ hk'ehꞈ g'a hpuˇ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ga laˇ maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ yanˇ taˇ g'awˬ zuhˬ chehˇ. Chi beuꞈ laꞈ haˉ kuˬ, G'uiˬsha chi beuꞈ laꞈ haˉ nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve, hk'aˬ chehˇ-a kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ bon maˇ lawˬ puiˉ k'oˆ ma k'oˆ leh bon lawˬ paˍ g'aꞈ ca leh awˬ yanˇ peuˬ chehˇ ve kaꞈ, awˬ yanˇ chaw jiˇ awˇ jiˇ te chehˇ ve kaꞈ taˇ te chehˇ. Hk'aˬ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui kuˬ ve hkawˇ G'uiˬsha chi G'uiˬsha kaˇ ve law k'o, G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ a yeˆ uiˍ ve aˬ htoꞈ ma le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh g'aˇ va tuˬ loˍ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ laꞈ haˉ laꞈ tcuh ga laˇ ve kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh, nawˬ loˍ ve awˬ yanˇ hk'a caˆ ehˍ, nawˬ teˇ hkui tuˬ maˇ loˍ sheˍ naˉ, nawˬ loˍ la ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a caˆ ehˍ nawˬ geh lo gaˬ la ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh zuhˬ jaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ-oˬ le, G'uiˬsha htaꞈ vuiˬ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a maweh g'aꞈ caˇ-oˆ. G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw gaˬ la k'o, nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ gu na-e g'a ve a naˍ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ te hpiˍ g'a ve haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a lawꞈ lawꞈ G'uiˬsha chi nyi ma tuˍ jaˇ neˇ jaˇ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh kuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ caˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa hk'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui shaˉ g'awˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ paˇ lo mvuhˇ haw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ yaw hk'awꞈ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a yonˍ leh, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ taˍ peuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ tuˬ maˇ yaꞈ taw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ kuˬ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ mvuhˇ naw teˇ maˬ awˬ hawˉ lo hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve ciˇ caˬ hu caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve htawˇ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh hk'aw ve naˬ ve htaꞈ ponˬ leh daꞈ jaˇ ve hk'aw hk'a te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ teˇ hpaˍ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leh ngaˬ hui loˍ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ g'a luˬ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw G'uiˬsha-oˬ, hpu law shi law htaꞈ pa taw dawˇ haˍ ve, chehˇ sha cawˬ ve pa taw dawˇ haˍ ve, yehˬ law k'a law pa taw dawˇ haˍ ve, yaˇ law duˬ law pa taw nyi ma hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˍ ve gawˬ ve pa taw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh, aˉ yaˇ pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa taw, hpu shi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca maˇ kuˬ leh a shu yawˇ hk'aw hpeˆ dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha co zuhˬ ha zuhˬ piˇ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ-oˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ka tiꞈ yeˬ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la chehˇ ve hk'a shuˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ G'uiˬsha ve laꞈ caˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ taˍ laˇ ve hk'e, mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ, toˇ leh yiˬ leh k'ai leh laˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui ve nyi ma k'aw jaw hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e ve